West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Hanlokrok Auditorium Hall along Thangthang achiklo niphai 23 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang alamtoi pen MAC Longbison Bey Rongkhang arlo kurusar beneficiaries atum aphan cheque keronpon. Karbi Honghari kurusar atum aphan kedamtang asengkan 2025 aningkan Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi ahutsi CEM Himanta Biswa Sarma pen tangka 10,000 piponji pu lamchak chipiponlo. Bangso lamchak ateng pen Thangthang achiklo niphai 17 arni Diphu alongsi kadokave 7,298 kurusar atum aphan pi pajirponlo. Bangso ahut Ronghang MAC constituency arlo kadokave 279 kurusar abangphu atum longdunlo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mathasi kadokave kurusar atum ke hadak dun un-edetji pu pen a constituency tin MAC atum arideng palelo. Laso ateng pen MAC Longbison Bey tame niphai 23 arni kadokave 279 kurusar abangphu atum aphan pi pajirponlo. Lapen Rongkhang constituency arlo pen non akimi polling station isi pen bangkethom aphan amen thapon thuji puta MAC Longbison Bey pen pherangke athengno than pachinidun. Ya, ke bangke CEM sir pen nangpingkhat ateng lo la, tum, Aron Barim atum aphan he. Kurusar, karepi lahai atum la. Tum hona CEM sir, lapen tum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen rat aphan apang dak je, kurusar lapen karepi atum aphan, 10,000, 10,000 pi alam atum mati di, lasi anisi, dak, Diphu along bom lo, dak atum aphan ke, lasi dak atum aphan ke, pi pachetang un-e mati. Port akom de masi, laso atengsi CEM sir direction nangpi atengsi, homosti tin, tu local MAC ahin pensi, list nangdun an, atum aphan abangke, pini cheque ronpon. Bang, ko-an aphansi pi pajirpon? Pini dak, Rongkhang arlo abang total, 279. Pini do. Lapen lason direction akimi atum aphan ko amen thapon thulang. Non, akimi atum aphan direction nangpi ateng he. CEM sir pen direction nangpi ateng lapen la Aron Barim, Lum Amei, latum pen direction nangpi ateng pen bang, erong isi pen he. Bang thomthom, non a-list nangpi ateng, itu bala, second phase aphan bang. Polling isi pen ma rong isi pen, rong isi pen. Rong isi, mane polling isi lo he, la, bang thomthom, ta mane la, ekdom genuine, genuine atum aphan nang lo he. Non ta sob ta genuine lo he, ingta, atu chetang ke phudunde atum ta dolang mati. Laso abang si non la, aro second phase aphan nang ke, pini pen direction pilo, ya la, local committee, atum aphan dak leader do atum aphan si la list nang nini angbong nephan nangpinot pusi nang pinot. Jaimek along alohi sarpo aman pen MAC Longbison Bey, Rongkhang Mondol President Nirbhoy Boro, Office Secretary Gobin Hokai, Mohila Morcha President Kareng Rongpharpi, kaprek kaprek leader atum lapen kurusar atum chetongdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.